hommikul. Tere. Tule kedagi sinna. Jube vaikne, ma ütlen. Juba see tundub nii hirmutav, et siin nii vaikne on. Mitte edagi ole. Keegi julge käia siin lihtsalt. Ma ei tea. No ilmselt, et rauapuudust siin ei ole. Aga kuidagi jõuetud on. Keegi kolksutab seal. Vabandust. Tere. Vabandust. Tohib korraks, ma segan. Oi. Vabandust, et ma... Te olete ju see. Oh, pauk. Allar, Raja. Tere, tere. Et ma kaks sõna lihtsalt, et vaatan, et väga hästi läheb teil siin, et lihtsalt ka siuke tõste huviline mingis mõttes olen siin, et vaatan siukse nagu nõutu näoga siin ringi, et kuidagi, no jah, et ma ei tea, et kas on lootust jah, et kuidagi, et mõtleks, et ei, no ma mõtlen sellele, et kuidagi saada ka nagu sinna kanti midagi sellist siia kuskile või noh, et kas... Ei, no sel juhul, kui nüüd mõte... Lihas kasvatada, siis ma arvan, et õiges kohas. Aga täpselt niimoodi ei tahaks nagu, et kas... Täpselt. See on siukest peegelpilti. Aga ei, no hea küll. Ei nali naljaks, aga kas tegelikult on sellist situatsiooni ette tulnud ka, et keegi tuleb ja koputab õlale, et Allar Raja teeb siin trenni ja siis tuleb küsib, et kuidas need asjad käivad, et kuidas sellist nagu head füüsilist vormi saada või? On ikka tulnud mõned korrad ette, et päris õlale otseselt ei koputata, aga lähenetakse nii, et eespoolt. Eespoolt, delikaatselt ikka, mitte niimoodi ümber nurga inimesel on raskused peakohal. Selge, aga kui sa ütleme, kui ma nüüd tohin siin kaks minutit kinni pidada, et sa võibolla mõne nipi annad, et mis on need olulised asjad, kui ma tulen ütleme jõusaali väga käinud ei ole, et mitte siis lõpetada traumapunktis, eks ole, et kuidagi nagu ellu jääda, et mis need nõksud on, et kuidas selle asjaga pihta hakata, et siis... No kindlasti ei maksa külma lihasega alustada, et tasub alati teha kerge soojendus, kere saada soojaks veri ringi käima ja siis kindlasti, kui ei ole varem teinud alustada nende harjutustega, millest sa saad aru, kuidas see harjutus toimib, saab alati oma kehakaaluga harjutusi teha ja alati on ka erinevaid keerulisi aparaate ja masinaid tänapäeva jõusaalides, et võibolla esimese hooga sinna ei pea minema. Aga ma ei tea, kas seda on palju palutud, et võibolla saab paar sellist head nõksu näitada, et millest nii-öelda see, kuidas see ots lahti teha, et näiteks läheks sinna poole vaataks mõnda sellist. Ja ka alustame seal poolt, kus on kangid ja... Kuule, aga mulle tundub, et mulle täitsa meeldib see kõik, et ei olegi midagi nii hullu. Noh, ja ega tingimata ei peagi selline suur sinusugune jõujuurikas olema, et võib siuke väike jõujuurikas ka olla ja võib täitsa rõõmu tunda sellest, et kuule, aga nüüd see viimane harjutus, et mulle tundub see ka päris põnev, et hakkame pihta vaatama, kes enne ära kukub, eks ole. Just. Ops! Ja. No, teeme tempot ära maha. Kas lasen kolksuga alla ka või? Ei. No võid lasta kolksuga, võid lasta ilma. Kuule, vägev, aitama. Oleme eks. Jah.